Hi guys, welcome to Kawagoe. A truck comes just when I start the live stream, of course. We are in Kawagoe, guys. And I'm going to take you to an izakaya. I've been looking for an izakaya, and I thought we could try this one. Because I checked out the menu. It's not only pretty close to the Kurazukuri area. Hi Von, hi Kerry. But it looks like it's not a chain, which is good. It's called Kawagoe Ichiki. And the food looks just like so delicious, of course, on the pictures, but they have a large selection. Salut! And I just asked them if I could film inside, and they said yes. And see, they have all those sake bottles. Hi Britta! So what do you say, guys? We try and have dinner here. You like the restaurant front? Okay, good. And they said it was okay to film. Besides, I'm like seriously so tired. Let's sit and talk, guys. Voilà, so that's the place. Kawagoe Ichiki. 行きましょう. And I asked permission to film, so. あ、すいません。ありがとうございます。はい、あ、すいません。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。助かります。あ、いいです。すいませんね、わざわざ。わあ、すごい、gorgeous。すごい。ありがとうございます。もう今ライブ配信中なのでちょうどいいです。ありがとうございます。すいません、わざわざ。あ、はい、これね。はい、ありがとうございます。あと温度ね。体温ね。あ、大丈夫です。はい、立ちます。これ結構いいです。大丈夫です。手首。もう今日 third time today、そう大丈夫だと思います。3回目なので、next third time. My temperature is being checked. 何度です？あ、36度6分で。36？もう一度測ります。測りましょう。結構低いはずなんだけど。あ、36ゲームですね。Really? Eco mode. Oh my god. Really? すごいね。ここは36.3。あ、やっぱりね。そう。あ、場所によって違う。ありがとうございます。Hi guys, special treatment. I need you to give me 2 minutes. I need to check out this face before I show it to you. Voilà, le mask off. ありがとう。おすすめとなってありまして、1枚目がお料理、2枚目がお酒となってあります。はい。ありがとうございます。ここっていうお酒のセレクション結構良さそうですね。そうですね。いいです。うん、わかりました。日本酒ですよね。そうです。取ってもいいですよね。大丈夫ですか？マスクしてるし。全然大丈夫。コクがある。あ、そうか、どうしようか。ちょっと待ってください。あ、でもビール飲んできたしね、私どうしよう。やっぱりお酒セレクションいいでしょ？日本酒からされます？エクストラコールドってあります？エクストラコールド。エキストラコールドはないですよね。普通のスーパードライなんちゃうんですけどね。じゃあ日本酒にしましょう。日本酒されます？ボディがある、コクがある日本酒ってゴチがある？濃厚なやつ。ね。あ、わかります。ドライじゃなくてボリューム感がある、凝縮感がある濃厚なやつ。わかりました。で、何があります？今なんか今ね、ちょっと化粧直しさせてください。ごめんなさい。今あるのは荒政の火の鳥って木城酒っていう。あ、いいですよね。あれ和歌山のやつでしたっけ？違います？秋田ですね。秋田か。あ、じゃあそれにしましょうか。おすすめでしょ？おすすめです。じゃあそれメニューから見せてもらっていいですか？はいはいはい。よいしょ。
Tarkin, thank you so much. We're sorry, guys. I had 実は日 to. 本酒の季節のお酒なんですけど、これですか？これが季節の日本酒ですね。これ例の花正という。アラマサ。あ、アラマサ。で何種類かあるんですけど。アラマサはおすすめですよね。秋田。そうですね。結構コクがあって、OK。濃厚な感じなので。OK。じゃあ、this is、your recommendation。OK。じゃあこれでとりあえず。ありがとうございます。Sorry, guys. I need to find a good angle. The lighting is crappy. 大丈夫。I think that Peachy is doing it. It's okay. Attends, ちょっと待って。Est-ce que je suis visible? Parce que là, ça va pas du tout. Because I've been wearing the mask for hours, guys. So I needed to check out my face. C'est bon, ça va? Dis-moi, Peachy. Rassure-moi, est-ce que je suis visible? Guys, seriously? Like, I think we had 36 or 37 degrees in Tokyo. So I left home a little bit before 4, I think. And I really wanted, I almost came again yesterday, but I got lazy. I got tired. どうぞ。あ、すごい。グラスで出るんですね。あ、そうですそうです。であとこれよかったら空き瓶なんですけど、こういうこれです。あ、すごい。あ、じゃあ見せられますね。あ、っていうかこれもう空？あ、空なんで。あ、ごめん。じゃあいただいてもいいです？あ、どうぞ。これはすごい。だって it's super beautiful. Huh? The bottle is empty and I said, can I keep it? He said yes. Check this out, guys. Let's keep the bottle. I will put water. すごい。ちょっと待って。How much is this? Ah, okay, it's a small quantity. He didn't. Ah, we have to ask for the price. 何いくらこれ Did he give me just 90 milli? Bon, je sais pas comment. c'est pas grave, on s'en fout. J'y sois, on va voir. This is good. This looks like 90 milli to me, but I'm so going to keep this bottle. Guys, je perds pas mon temps. Santé, itadakimasu. So I asked for sake. You know my style now, I think. For those who've been following the latest live streams at Izakaya, I like full-bodied sake. Cheers, santé, kanpai, guys. Wow! 失礼します。じゃあ、ローストになります。あ、やば、うま。これって何ミリ90ミリです。？90ですよね。90です。はい。ですよね。OK、good。はい。それでいろいろ試飲できるんですね。はい、そうです。いいですね。はい。It's 90 milli, so I can taste a lot of things. Smart. お通しはい。Gorgeous! それから金秋梨のゼリー寄せ、エビと大葉なつみ入れ、若鶏の卵、こちらがレバー、こちらが湯葉なんてあります。一つ目は何です？これ金秋梨のゼリー寄せ。金？もう一回言ってください。金秋梨。何ですか？何ですかそれよくわからない。金秋梨っていうのはなんか説明。金秋梨ってフルーツ？お野菜ですか？かぼちゃなんですけど。ああ、it's a kind of pumpkin. なんていうか、こう火通すとこう。ああ、oui, OK. スパゲッティかぼちゃね。あ、そうかもしれ kind ない。 of そうフランス語でc'est attends potiron spaghetti something like that. そう。I see, I see. ああ。和食っていうか和風の出汁で。はいはいはいはい。それでこうゼリーを寄せたやつ。ああ、素晴らしい。ありがとうございます。失礼します。すごい。C'est la courge spaghetti. Je sais pas si tu sais comment on dit ça. Assistant, est-ce que tu peux vérifier courge spaghetti? And this is some ebi something, and I forgot, and liver, and yuba. I love yuba. Oh my god, so busy. I wanted to take you, we've done a food hunt here before at an izakaya that was really nice and more casual than here, but it's like almost
at the station, so much farther. And here it looked, I checked out in the inside and I saw nobody. And I checked out the menu and it looked so nice. And then I asked them, I said, I'd like to do a video, is it possible? And they said, yeah, come on, I'd like to do it. Dozo, also very nice. I'm looking for my other phone. Try and make a picture. Tarkin, thank you so much for feeding me. Belu-belu-san, konnichiwa. Alors attends, je vérifie Nicolas, salut. Valencia, hi Peter. Attends, qui j'ai raté? Pomme, vanille. Bonjour. Alors attends, comment on va faire ça? C'est compliqué quand c'est long comme ça. Voilà, so guys, we had, I think today 36 degrees. C'est une horreur quoi, j'en suis. But I thought I have to come back because we have a typhoon arriving. Est-ce que ça va être potable comme photo? Comme d'habitude, hein, je fais ça à mon rythme, les amis. Ah, je crois que j'ai trouvé mieux là comment. The lighting is so bad. It's a nice restaurant, but pas mal, moi je dis. Hi sis. Alors, bon, il va y avoir une démonétisation, mais on s'en fout de la monétisation de toute façon, parce que ça rapporte rien. On le sait. Alors attends, je vais faire, I think I need to do a larger angle. Ça sera plus nice. Fais voir si on se met là, comment ça donne. Est-ce que j'ai l'air encore plus... Comment on est là? Est-ce qu'on est bien là si on se met comme ça, les amis? Dites-moi. Qu'est-ce que t'en penses, Pidgey? Avec la nourriture, bon, c'est... Ah voilà, si je mets la bouteille là, c'est peut-être mieux, non? Qu'est-ce que vous en pensez? Je suis pas plus foncée. Pidgey, aide-moi, assistant. Non, il y a un peu plus de lumière si je me le mets comme ça. Et là, comment c'est? Bon, attends, on va mettre ça là. On va faire un peu de déco. Voilà. Et je vous montre les achats que j'ai fait. I bought super nice stuff, guys. I'm going to show you. Alors, I've been like outside. I had a beer at one of my favorite cafe bars. It was so nice. And I think there are even less people than 2 days ago, which is even nicer. I was so tempted to go back to that restaurant that was open in 1878. It was closed, so I'm not having sushi again. You know, when I like something, I could have it every day for a week and that wouldn't be a problem. So I thought, okay, let's definitely do a live stream with my friends. Alors là, ça va mieux là. I called her the real campaign. Santé. It's very fruity. It's full-bodied, but not the heavy type, and it has a nice crispiness, and it's fruity. It's really nice. Akita. We are so keeping this bottle, guys. 何これヴィンテージなの？
This was bottled last year. This, do you know that you can age sake? Did you know that, guys? I bet this would be so delicious in Europe too. This was bottled Nissan 2019. Bon voilà, je suis pas du tout concentrée là les amis. Alors, on va goûter ça. Let's try. Alors, the Otoshi. I'm going to try and explain each time we go to Izakaya because not all the same people watch this, the lives. Some of you watch each time. Thank you so much for that. But we have new people watching the videos too, which I'm very thankful for. So I'm going to try maybe explain each time we go to Izakayas a few, give you some tips and give you a few recommendations. So when you have, be aware of the fact that when you order your first drink, there is always what is called Otoshi, that it's served. The Otoshi here, it's like, let's say, a kind of compulsory appetizer that comes with the first drink. And here it's super gorgeous. Je me demande si ça ferait pas un thumbnail mieux celui-là. Qu'est-ce que t'en penses, Pidgey? Vas-y, bosse. Au boulot. Here is gorgeous. Usually it comes in a small bowl and it's a much simpler cuisine. And usually the Otoshi is about, the average price is 300 yen. Now you can, if you don't want the Otoshi, you can tell the staff that you don't want it, but consider this as a, let's say, table charge and you get to eat it. And I find Otoshi very interesting because usually I think, to me, Otoshi really gives you an idea of what food you're going to get from what we've got here. I know that the food is going to be so good. But even in more casual izakaya, cheaper izakaya, if the Otoshi is good, usually all of the food is good. To me, that's really a sign. And if the Otoshi is not good, usually I keep my first order of food to 1 or 2 dishes to check it out and make sure that the food is good. Voilà, that's how I function when I go to izakaya. And I need to eat a bite, but seriously, this menu. Tadakimasu. So this is the, comment on dit alors la courge spaghetti? It's what we call it, it's, you know, that kind of, how do you call that? It's not pumpkin, but when you cut it, it's like spaghetti inside that vegetable. Tadakimasu. They put some karashi, the Japanese mustard, on top of it. It's good. Spaghetti squash. Merci, David. Everything looks so good, guys. I was thinking what I like to have. If the izakaya is good, the sashimi moriawase. Moriawase means assortment. Usually it's good, and with sake, this is so what I want to eat. We haven't had sashimi in the other 2 izakaya where I went over the last week. 2 weeks, is it? Because I felt like eating more like rich food, like, you know, deep fried stuff. I think that the sashimi must be super good here. Do you like sashimi, guys? Attends, alors, oh my god, there are so many different. This is sake, like whiskey. Hon-maguro, and this is, okay, this is the monthly recommendations, guys. Food on the first page and then alcohols. I'm tempted to have a sashimi plate.
Vous entendez la musique? Ah, j'adore, c'est tous les vieux tubes. Can you hear the music? C'est quoi ça? C'est les années 80, non? It must be the 80s, something like this. And I have my own corner, I can boom, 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 boom. Attends, c'est quoi? Attends, c'est comment ça s'appelle? Ouais, c'est la blonde, là, j'avais pas sa tête, mais puis je pouvais pas me la saquer quand j'étais gamine. Alors maintenant, j'adore, quoi. Zut, someone help us. Bonnie Tyler, ouais. I hated her when I was a kid because I was such a big fan of Morten. Aha! But now I love it. Alors, this AB thing, guys. Diagnose. Oh my god, this is good. Melts in the mouth. ありがとうございます。こちらでございます。なんかここの名物って何かあります？食べ物って。名物ですか？はい。名物なんかここの名物。ここのおすすめってなんかこれだって何かあります？なかなか一品だと何でもなかなかあれ大好きなんですけど、なんだけどね。ああ、そうなんですね。一応こううちは食のお店なのでいろいろこうあるんですけど。そうですよね。なんかだってすごく美味しそうで、もうああじゃあもう誰もいないしと思って、はい、早速入りましたよ。ありがとうございます。今日あとマグロが結構いいとこ入ってるので。OK。あのねだからじゃあ本マグロお刺身を食べたくて、盛り合わせにするか本マグロだけがいいですじゃあ。どちらでもそうですね。どちらでも。じゃあ本マグロにしましょうか。とりあえず。はい。日本酒に合うしね。あとねとってもいいですよね。そのなんかほら90ミリでいろいろそうですそうですそうです。素晴らしいと思います。ありがとうございます。いっぱい飲んでください。はい、今日絶好調なので。さっき本マグロ覚悟してください。わかりました。じゃあ本マグロ。とりあえず本マグロ。Okay, so he said apparently they don't have like let's say like a specialty. They have, you know, like lots of it's not an izakaya here. It's more of c'est une izakaya de luxe en fait, on va dire. It's like a Japanese restaurant izakaya. He said that, you know, they have lots of Japanese dishes, but the hon-maguro, the real maguro, is very good today. And I said it's good because I wanted to have some sashimi. So shall I take the sashimi moriawase? Otsukuri moriawase. Otsukuri moriawase means the sashimi assortment, or the hon-maguro. I said both are good, and I said yeah, but you recommended the hon-maguro, so let's have just the hon-maguro. And then ah non, attends, c'est tous les vieux trucs là. Attends, c'était quoi? C'était pas la série là? C'est pas la croisière s'amuse, c'est quoi? Attends. Attends, c'est quoi? That reminds me of c'était quoi le Love Boat? Non, la croisière s'amuse. Bon, attends, ça va. I need to focus, guys. J'ai pas lu encore, hein, les amis. Then I said, it's good, this system of being able to order, you know, like small quantities too, because then people, they can taste a lot of sake. And depending on the sake, is the quantity. Ah non, mais pas du tout, c'est pas du tout ça, c'est un truc japonais, on dirait, non? Ouais, c'est japonais. Mais je sais pas, ça m'a rappelé une musique, l'intro. It's actually... yeah, it's a good selection. It's not much more expensive
That's about the prices. See, Ichigo is 180. It's the prices. About the prices that we get in cheap Izakaya too. That's the prices we had at Tomatomas. So. Attends, c'est vrai. Mais ouais, parce que je... Seriously, guys, I made a mistake, really. I was so tired. Ah, どうぞ。失礼します。はい、ありがとうございます。うわー、すごい。じゃあお醤油お使いください。はい、ありがとうございま失礼す。します。It was so hot, guys. Bon, I have to concentrate. Ça ferait un super thumbnail, non? Qu'est-ce que t'en penses? C'est peut-être mieux, ça, non? Qu'est-ce que vous en dites, les amis? C'est pas mieux, ça? Est-ce que j'ai besoin du menu, là, autour de la carte? On laisse, ça crée une ambiance, non? Vas-y, la prends. Please. Tu l'as? Tu l'as topé? Assistant. Confirmation. Bon, c'est bon là. Si tu l'as pas topé... si tu l'as pas topé, je suis obligée de te virer parce que j'ai resté 3 heures là sur le plan. Attends. Ouais, maintenant, il faut que je fasse une photo. Ah, c'est vrai. Attends, je vais faire une photo. Moi, j'aime bien maintenant. Tu sais, je mets les cartes autour parce que ça crée une ambiance, je trouve. Attends, je vais me la faire quand même, moi, la photo. Pour Instagram. Attends. Anyways, I need it for Instagram. Attends, on a ces petites choses là aussi que je peux mettre devant. Ah ouais, non, attends, j'ai mieux là. J'ai vachement mieux. Ah mais c'est dommage que j'ai pas tout le... Ils vont me prendre pour une dingue. Ah, c'est terrible. Ah non, mais ça a l'air trop bon, les amis. It's only sashimi. It's only sashimi. No, attends. Have you ever had the real stuff? Attends. It's only sashimi. Eh ben ouais, ok. Eh ben mais je vais tout me le manger moi. C'est tout pour moi. The day you can eat that quality in your country. Tu peux revenir et discuter avec moi. Il faut que j'arrête là parce que je sens que je commence à m'exciter. Ça va pas être bon. Je vais perdre des followers. Ça a l'air trop bon. Ça va, je vais te dire. Bon, il y a un client. Putain, faut que je me calme. Non mais attends. Putain, je vais te virer si tu continues. Attends, ça ne me provoque pas. Ah, oh my god. Okay. We can never beat the quality that we have in Japan. So, please, guys, don't provoke me. Alors attends, qu'est-ce que j'ai fichu avec le titre? Parce que it was so hot, guys. Seriously? Kawagoe, c'est quoi? C'est où ça? Oh, ouais. Where is Kawagoe? It must be on some island. Alors, and I made a big effort today. I'm using the gimbal. Donc, ce qu'on va faire, c'est qu'on va se mettre un peu de sauce soja. Voilà. Organisation. Today it was something like 36 degrees, I think. Yeah, probably. I'm not sure, but seriously, have you seen the color? So I'm going to go clock, like, because we can see that this is the true toro.
it will get fattier, I think. Donc on met put a little bit of. Bon, attends, c'est du sport, hein, je peux vous dire. Little bit of wasabi in your fish. Remember that I'm filming at the same time. A little bit of soy sauce. You don't want your fish to taste only of soy sauce, guys. Okay? C'est beau, mais c'est beau. Attends. C'est fait du sport, je peux vous dire. C'est sportif. Itadakimasu. C'est que du poisson. For 11 bucks, the slices are so thick, guys. $1,280. So yeah, it's about 11.5. C'est trop bon. And seriously, avec le saké, trop bon. Alors attends, I have to go back in the comments. Oh yes. Toi, je vais te killer, toi. Yeah, we import a lot of a lot of maguro, yes, a lot of tuna from the Mediterranean. Tu vois, chez Garo, c'est la même. Tu te souviens que j'ai dit que je ne voulais plus utiliser de slang? Adrian, hi! Est-ce que tu te souviens? And I'm going to stick to my word. Mr. Stackhouse. Attends, c'est ça? Oui, c'est ça, je sais plus là. Anything you want, guys. Vous pouvez me demander ce que vous voulez, je commence à avoir un foodgasme, donc ça va. You can be mean to me. I'm starting to have a foodgasm, so that's a good. I don't care. Alors en français, non, il y a un mot quand même que j'ai le droit de dire qui commence par P. On est d'accord, c'est même pas un gros mot de toute façon. On est d'accord. This is so good. You can think, guys. C'est la base, bah voilà, quand on sait bien parler français, on connaît ce mot. Alors, and the wasabi, guys, is not, because see, if it were cheap quality, it would be so pungent, but this is good quality, so it's okay. It has a mildness. Comme moi, quoi, n'est-ce pas? Ah non, c'est un flan. Ah, do they have tempura? Haven't had tempura in a long time. The hanami, you know, is the tummy part of the beef, is so good, so tender.
I love halami usually. Attends, non, c'est sur cette... Vous êtes bien calme aujourd'hui. T'as vu, c'est calme aujourd'hui, il n'y a pas beaucoup de commentaires. On ne doit pas avoir la même audience. Alors, another thing, no, but we should take the usuals at Izakaya. To me, you have to have, I mean, Izakaya are really the places where to drink also. I mean, mainly, originally, these are the places where to drink. So I think that karaage, the deep fried chicken, goes really well with alcohol, of course. And I like to have the dashimaki, the Japanese omelette, the tamagoyaki. Qu'est-ce que vous en pensez? We can take those two classics. To me, having at Izakaya, having sashimi, karaage, and tamagoyaki is classics. Now, in Kawagoe, they have... Ah, mais c'est pas... Attends, c'est nagaimo. C'est pas la... Nagaimo is sweet potato too, I think. Guys, are you alive? Why are you so quiet today? Vous êtes live ou pas? Parce que sinon je rate le live si vous n'êtes pas live. You have to help me pick the food. They have other stuff. C'est vrai. Because yeah, everybody is suffering from the heat wave, right? Il fait combien chez toi? How many degrees in London? Vous êtes vivant? Oh, je vais dire des bêtises, je me tais. Je vais vraiment finir par perdre des followers si je continue comme ça. Ils ont même un sashimi de Saint-Jacques. C'est bon ça, le sashimi de Saint-Jacques. Est-ce qu'ils ont un yaki onigiri? Non. Edamame. Attends. Donc ils ont de la viande, ils ont du poisson. Grilled fish. Ils ont aussi, they have to finish, you know, the ochazuke, the rice soups. Tania, hi! Oh, ça c'est joli. 43 Tunis, ah non, mais c'est une horreur quoi. Any cold buckwheat soba in the menu? No. No. You know that we usually finish the meal with starch, but they don't have soba here. It's rice only. Karaage, ah. Pidgey, qu'est-ce que t'en penses? Nicolas, qu'est-ce que t'en penses? Est-ce qu'on se fait des classiques? Vous en pensez quoi, les gars? Karaage, les beignets de poulet, et puis comme d'hab, le masala. Ou alors, ils ont des beignets en fait de patates. Tu vois de karaage? Genki desu, konbanwa. Kono hora, kore ne? Dou desho? Non mais il faut tester l'omelette aussi. Parce que c'est un classique. Comme ça, voilà, on a la base. Faudrait qu'on mange en fait toujours les mêmes trucs. Je fais plein d'izakaya. Et à chaque fois, on se prend les karaage, les beignets, les omelettes et puis sashimi si on peut. What do you think? As we always take those three. The sashimi, the omelette and the karaage and we compare. It's the benchmark. What do you think? Même si ce halami est super tentant, mais bon, allez, on va commander ça. Oh, mais leur tofu, attendez, ils ont un jikasei oboro tofu. Ils ont du tofu maison, guys.
Homemade tofu. I think we should try the tofu parce que c'est comme du fromage. Tamagoyaki wa is like, let's say, Japanese omelette. They put some dashi, which is the Japanese bouillon, and it's sometimes a little bit sweet. Let's say mild omelette, and it's so good. And we have, il faut qu'on le prenne. On va prendre tamagoyaki pour l'instant et le tofu. Et si j'ai encore faim, après on se prendra. Ah non mais attends, ce morceau. Attends, faut que je fasse cette photo là. C'est à ce dernier là. Attendez, hold on a second, guys. I could damn myself for this piece of maguro. On va changer de mode. Ah yes. Ah yes. Alors c'est pas mal, hein? This cut, guys, is just so amazing. Le gras là, the fat of this bite is just amazing. Oh yes. Still have the fat of the tuna on my tongue. C'est bon, je peux vous dire. Le gras, c'est j'adore, attends. Toi, attends. Alors ça, j'adore. Pourquoi t'as pas commenté avant? Nicolas, il est sympa, regarde. Ça, je vais le garder, on va le mettre. Le gras, c'est la vie, il faut que je m'en souvienne. Mais tout à fait. Je suis tout à fait d'accord avec toi. Hein, c'est pas mal, un pizzi. Et là, on wash un petit peu la mouth avec un petit peu de saké. Bonne recommandation. Ciao Japan, konbanwa. Tabemono wa oishii desu. Hi. Alors attends. Mata nonderu de. そりゃそうや。飲むためにライブ配信してるからね。Ah, do they have agedashi tofu? Is so good. Yeah, I know. That's a good idea because that's one of the things I order usually. We can ask. But I think that, oh my god, do you know, guys, that the Thai no goma ochazuke, the fish with the sesame ochazuke is so good. 美味しく見えるよ。あ、美しく見えるアングル良かったからね。Attends, Thaï, c'est... j'ai oublié, j'ai toujours du mal à me souvenir des noms de poissons. Thaï. The fish. Eigo. Red snapper. You sure? C'est quoi un red snapper? Ou alors small sea bream. Maybe sea bream. Fulan sugo.
Non, c'est pas ça, je pense. Cabillaud. Aigle fin. Colin. Non, non, je pense que ça doit être aigle fin, non? Ah, pas sûr, je sais pas. Je suis tellement nulle. J'arrive à les manger, mais je sais pas à quoi ça correspond en fait. Je suis vraiment bad. C'est de la pop japonaise. Alors, Agedashi tofu. Non. They don't seem to have. Maintenant j'hésite parce que j'ai envie de me finir avec un chai. Non, un chazigoma chazuke. Bon, on va prendre. On n'a pas fini encore là. La soirée va être longue, les amis, je vous le dis. Ok. I say, why don't we change the menu? We have two options. We either take the classics. What are the classics to me? Which is tamagoyaki and karage, but I don't want to eat karage today. Mais on peut dropper, we can drop the tamagoyaki. And we replace the karage, the usual, with those deep fried potatoes. It's a kind of sweet potato and the tofu. What do you think? This is so Japanese. Qu'est-ce que vous en pensez? Attends, je vérifie quand même. C'est quoi ça? Ils ont un truc, sinon ils ont une friture, un assortiment de friture sinon. Ça va pas du tout. Alors, do you agree, guys? Please think about it while I'm going to enjoy this last piece of the best, le morceau le plus gras. Le chutoro. Chutoro. You know guys that you have otoro is the fattiest bit of the tuna, but to me it's a little bit too fatty. Ah, j'adore. I prefer chutoro, which chu means middle. Can you see how fat? No karage, okay. Thank you, Peter. Oh my god, this is divine. Je l'apprécie le truc là jusqu'à la dernière seconde. Hein. I wish I had 3 slices of this. It's definitely a winner. This is so nice. No, I asked the chef what he recommends, and it's like Japanese food, so like everything is good, but he said that this hon-maguro, the tuna, had been delivered today, so it was very fresh. Tu déprimes parce que tu sais pas quoi faire à déjeuner. T'as qu'à faire des gnocchi. Okay, guys. Ah, すいません。注文いいですか？揚げ出し豆腐ってないですよね。あ、大丈夫ですよ。あります？あ、全然大丈夫。あ、作ろうと思ったら作れるっていう感じですか？あ、全然大丈夫です。でもね、今ね、そうそう、ちょっと今そのコロナの時期でメニューを
普段冊子なんですけど、これちょっとアルコールしやすいようにパウチに変えたんで、メニューをちょっと簡略化してるんですよ。ああ、なので、そうですだから別あに逆にあるのはある、そうですかあるのはあるので。これって甘いんですかこの。甘くないです。甘くない。じゃあやめます。いや、なんかさつまいもみたいなもんかなと思って。これね。大きい。はい。そしたら。で、卵も甘くないですけど。あ、全然。はい。それの関西風ですか。そうですね、関西風です。出身はどこです。私は鹿児島の方なんですけど。まあ、鹿児島大好き。じゃあ焼酎とか扱って結構置いてあるんですか。焼酎はでもね、こっちのお店であんまり日本酒の方をメインにしてるので。まあ、酔っちゃうから焼酎飲んだな。もうっていうかこれの次。はい。何にしましょうか。とりあえずお食べ物はね、だし巻き卵と揚げだし豆腐。はい。じゃあお願いします。わかりました。で、これに負けない日本酒って何でしょう。負けない。もちろん。だってこれ結構良かったからね。そうですね。大変ですよね。そうですか。どうしましょうかね。この赤井さんはそうか。赤井さんはいわゆるその淡麗のドライですよね。結構ドライです。だから美味しいのっていうと、あと純米大吟醸はどんな感じです？関はどっちかっていうとそのおかん用に作ってるやつなんですけど、冷やでも美味しいんですけど、まあドライっちゃドライな感じですね。あとはこれそうですね。これ本当に美味しかったですよ。あれ荒政のやつが全部でうち今他のシリーズもあるんですけど、本当。どうもしますか。荒政のカラーズっていうのがうちであと他に3種類ぐらいあって、だからフルボディのビリジアンってやつと、いわゆるちょっと真ん中のラピスっていうやつと、いいですね。ちょっとライトな。じゃあこれはどっちの方？火の鳥っていうのは気蒸酒って言って二段仕込みにしてるんですよ。その仕込み水の代わりに一応お酒を使って作ってるからものすごい濃厚でものすごいちょっとリッチな感じになるんですけど、でもエレガントですよね。そうなんです結構すごい美味しくて、そうなんですよ。だからもうちょっとじゃあどうしようかな。カラーズの一回じゃあそのラピスって真ん中のやつ持ってきてみます。これより濃厚なんですか？これよりは濃厚ではないです。これはまあでもおすすめ多分90でいきます。180になります。90でずっとうち全部グラス90。じゃあそれでそのもう一つあるでしょ。それで3つ試飲できるって感じになりますよね。じゃあ3つご用意します？これとこれね。でその後この今のやつでその後じゃあもう1種類試飲するって感じでいけますか？大丈夫です。とりあえず今のおすすめどれですか？ちなみにカラーズのカラーズってこれ今うちで3種類用意してて、ウイスキー？いやカラーズってごめんごめんなさい、こっちとこうですすいません。はい。これね。そうカラーズって全部で本当は4種類あって、同じブランドですね。わかりました。ごめんなさいね。全然お願いします。ありがとうございます。OK guys, sorry about that. C'est bon, on a compris. J'ai compris. Alors, we are going to stick to this brand because they have 3 types. And we are going to try the brand, non, de cuvée, on dirait quand c'est du vin. The sake that is called Colors, I think, Colors. Oh! 素敵！また素敵なボトル。はい、ありがとうございます。And he says that this one is like the shikari type, like has body too, so I should like it. And there is another one, so I say let's try the 3 of this hanamasa. 花正でいいですよね。日本の方、日本語チェック。
Je sens qu'on va se terminer au bar ce soir si ça continue comme ça. Alors attends, hop. Parce que hier j'ai fait un effort les amis, je n'ai pas bu d'alcool du tout, je me suis retenue. Mais le problème c'est que j'ai fait du sport aujourd'hui. Alors quand je fais du sport et qu'après je bois, like the music, so that it's the same vintage. It doesn't smell as heavy. It smells sharper than the other one. It's different. It has a little bit of it's not mild, but it has a kind of mildness, let's say. And honestly, it's not a bad idea to serve it now. I think both ways could work. And I think also he probably picked this one to go with the food. This label is so nice. Because I think that this with the omelette, Japanese omelette, will go so well. C'est sympa, hein? Il a dit que c'était Akita. Akita is in the north. Bon, attendez, mais je peux pas le changer là, le titre, mince. Comment je fais? Je vais voir si je vais dans mon application, est-ce que je peux le changer? C'est la grosse honte. Je peux pas. Je peux pas. Il apparaît pas encore le truc. C'est, on est à Bali. Alors les amis, let me show you something. You know when you get your sashimi, you get a shiso leaf or more with daikon. You know the Japanese radish. There is even some nyoga, and it's good. So what you can do, what I like to do, is to wrap it, because the shiso has a lot of flavor. So I make a little sandwich like this. And now acrobacy. Attends, oops. Hold on a second, guys. Ouch. I'm not left-handed, so. Là, un petit peu de soja, sauce soja, et voilà. Shiso is so good, guys. The daikon too. I'm going to eat the daikon. Ça me donnait bonne conscience, j'aurais l'impression d'avoir mangé des légumes. Non, I ate fruits this morning and a salad at lunchtime, so dajogo. Aïe. Arigatou gozaimasu. はい。わあ、結構ボリュームですね。いいですね。揚げ出しダウンです。はい、わあ、すごい。じゃあお下げします。失礼します。There's a lot of volume in this dish. Je suis pas sûre de pouvoir commander autre chose, les amis.
揚げ出し豆腐 let me you can enjoy the food while I'm taking the pictures, guys. Oops. This is for a shoot Instagram. C'est pas bon. Kore wa OK です。Bon, allez, c'est bon. Attends, c'est bon, j'étais du bon côté. Non, Kalage, je pense que là, je vais pouvoir y aller. Le saké, oui. Sakurai-san, konbanwa. Bon, ça va, j'ai pas raté de commentaires. Ah, elle m'a pas donné de petite assiette. I'm going to keep on eating this Otoshi. So what did I explain you guys? When the food is too big, you can't have it. I could, but cut in your plate the food. Don't put it and cut it with your teeth. If you can, if you can't, it's okay. You'll be forgiven, but... Attends. J'en ai marre là, ça commence à me fatiguer l'acrobatie là. À vous montrer tout. Là. This is nice. Le pâté. Oh my god. With the sake, this is so good. Ah ben voilà, c'est mieux là, vous voyez la nourriture et tout. Oh, this is nice. Et ça c'est quoi? はい、ありがとうございます。あと、鳥皿いただけますか？鳥皿、はい。お願いします。C'est quoi ça? Non mais ça c'est pas, je sais pas ce que c'est. On dirait, it's a kind of, I don't know. Chicken pâté baby, something like that. Et ça c'est du foie. Non mais regardez la couleur du truc, pourquoi c'est si noir? これってレバーでしょ？あ、そうです。鶏のレバーとごぼうで、きんぴらにってちょっと甘辛く炊いたやつなんです。すごい真っ黒でしょ？そうなんです。どうして？ごぼうのちょっと待ってくださいね。ごぼうで黒くなるんですか？レバーなんで黒いんですかって。Why is it black? The liver of the chicken. ごぼうと炊いてるからです。Because they are cooking it with the ごぼう。ありがとうございます。すごい。はい、だって真っ黒じゃないですか。The chef, everybody is involved in this live stream today. すげえな。I love liver. C'est très bon pour la santé, c'est plein de fer. Les épinards, c'est un mensonge. Il y a plus de fer dans ça que dans les épinards, les amis. Ah, c'est bon. C'est vraiment goûteux. Et le gobo, you know, it's the root. C'est plein de fibres, c'est très bon pour la santé aussi.
This is nice. Ah, c'est bien là. This is good. I like those short travels. Oui, non, mais l'épinard, c'est bon. Yes, it's good, but... C'est comment on dit... It's a fantasy. It's because of Popeye, because kids, they don't want to eat the spinach. So it's a fantasy to think that there is a lot of iron. There is more iron in this. I know, because I had anemia when I was a student. Because I studied too much, guys. And my doctor told me eat liver once a week to get the iron that you need in your body. So you non mais attends. Ah j'adore. After the bottles, Kawagoe becomes Kawaii. Elle est pas mal celle-là aussi. C'est pas mal ça. Et vous êtes bons là ce soir les gars. Kawaii, ça me plaît bien ça. Vous avez plein d'humour. I like people. Please make me laugh. Like that. Allez, on va goûter le... We need to taste the tamagoyaki. So, torizara ne? The small plates to eat the food, torizara. Hi Troy, I'm good, thank you. C'est vraiment un gros morceau. Là. So this is the daikon, the same thing that I had earlier with the sashimi. Ah, je vois un nouveau patron là. Je ne sais pas si je peux dire le nom, mais bon. Merci. Ça fait plaisir. Je viens d'avoir la notification. Là. Oh, j'aurais dû le mettre là, mon soja en fait, mais bon. I should have put my soy sauce here, guys. Because I don't want to put too much, but it's okay. I'm not going to mess up with the quantity, hopefully. Oups, attention. Ah. Voilà. So put a little bit of soy sauce on your daikon that has been grated and then put it on your tamagoyaki, okay guys? Peter, you're leaving the torture chamber. Ah, c'est bien ça, ça me plaît bien aussi. Ça, faudrait qu'on s'en serve de ça. Qu'est-ce que vous en pensez pour un titre? Welcome to the torture chamber. Kawaii. Comment on va intituler le titre du jour? You haven't eaten eggs? Oh my god. I mean, I could be a vegetarian again, but without eggs and cheese, that would be so hard. I think. Nice. Bye, Peter. Oh my god, this is good. This is nice. You know, some tamagoyaki, I mean some restaurants, because it looks so simple, it's like an omelette, to make a good omelette. The simplest foods are actually to make it
taste amazing. It's really hard because it's very... Ah ben voilà, tu vois. It's so simple that it's difficult to take it to another level. This is amazing. It's so good. Right here. And it's so what I love, can you see? Do you know how they make the tamagoyaki? It's a layer, guys. They make it, they put the egg. I should make... Attends, je te marque. Can you see? C'est comme un millefeuille en fait. Because they put the egg a little at a time. And can you see all the layers of egg? That's what's make the tamagoyaki so fluffy and tender and melting in the mouth and so delicious, heavenly. You have to have tamagoyaki when you come to Japan. Bye. I have a square frying pan, yes, that I've probably used once in my life because I never make this. That's one of the things I want to eat at the restaurant because there is this dashi base, the bouillon base, and unlike many, even like in many Japanese households, they use the powder, the dashi thing, but I mean, when you've had amazing stuff at restaurants, then you can't make it yourself because it's never that good, and I prefer to have it at the restaurant. It's so much better. So I never make it. So it's sleeping there. Please come and make it for me. Donc du coup, tu vas la faire à quoi ton omelette? What flavor is your omelette? This is so good. If you have any questions about Izakaya, guys, do not hesitate. Or is there anything any place you would like me to try and go in Tokyo? Because I can't travel right now. I would love to travel, but we are asked not to. As you probably know. Oh my god, c'est trop bon. I have to try the tofu, but this l'estomac is so good. Alors juste aux oignons, c'est... Ouais, mais c'est très bien. Tokyo juice for healthy summer juices. There's actually 1 or 2 places I wanted to try. It's a good idea. But I always end up at cafes. Yeah, there are 1 or 2 places, but I don't know if I can. I mean, I would have to do this live probably, and we can even do it on Instagram if I feel that it's not going to be worth doing on the channel, right? Karine, t'as l'apéro? Alors, we have to try the tofu. So what do you do, guys? So là, ça y est, je suis partie, je fais mon dîner, quoi. Is that they deep fry the tofu. Ben, le problème de la pomme de terre, ouais, je reviens sur ton message là, Pidgey, c'est que faut au moins 20 minutes quoi, pour les faire cuire les patates.
Donc quand t'as vraiment faim, c'est un peu... So that's the tofu. In some dashi, in some broth. So it's hot, of course. We have grated daikon, and this is ginger. You got it? There? Enigma. Ils nous mettent tous les vieux tubes là. Alors. Ils sont français, non? Non, ils sont pas français. Je sais pas pourquoi, j'ai toujours cru qu'ils étaient français. Je sais pas, ils ont une French vibe. What country are they from? So I've put a little bit of daikon, uroshi. Uroshi means grated. Oh my god, this tofu is just melting because it's homemade. T'entends pas? Enigma et son doux. Tu peux vérifier s'il te plaît? On va tester ce dressing. This tofu is so soft. Ils sont allemands? Ah ouais? Je sais pas pourquoi, j'ai toujours voulu qu'ils soient français. Certainement parce que j'adore. C'est trop bon. The perfect dish for vegans and vegetarians. See, we didn't need the karaage, the chicken. I've eaten so much meat lately. It's not good. C'est qui ça? Comment il s'appelle? Michael? C'est-tu? Je sais pas c'est qui ça. C'est qui? C'est le chanteur de Enigma. Ah, alors guys, are you all on Instagram? I'm changing subjects, but this is just so annoying because there are like weird people on Instagram. Did you know that? Ok, bah, c'est bien. Vous lui ferez la bise. Michael, si t'es en train de regarder, je t'adore. Attends. Guys, who's on Instagram? Hey Sandeep, osashiburi desu. I have a serious subject. Mais ils sont toujours, ils existent toujours d'ailleurs, Enigma, ils font toujours des tubes. Parce que moi, là en fait, ça faisait des années que j'avais pas écouté, et puis il y a 2-3 semaines, je suis retombée sur des vieux tubes que j'ai écoutés. Mais ils sont toujours actifs, ouais. Ok, moi aussi, laisse. Ah ouais, David, je t'adore. Alors attends, aujourd'hui je suis tombée sur un truc de David, mais c'est trop bon. Parce que j'ai fait mon sport, donc après le live à New York, le fundraiser, il y a un truc qui s'est mis automatiquement à un niveau live. Ah mais c'est trop fort, trop bien. Mais je peux pas aller dans mon history, YouTube history. Can I go? Can I check this out on my mobile? My history. Bon c'est pas grave, on s'en fout. J'arrête, on va pas écouter David là maintenant. Mais on Instagram,
I'm going to tell you, I'm not following, because the problem is that I know that some people, they check out every single person that I'm following, so even my friends. Like, for example, tu vois, Mounim, je ne le suis pas, mais des fois je vais vérifier sa page parce que ça m'énerve. J'aime pas que les gens, après, ils sont là, tiens, c'est qui? Ah, parce qu'elle le suit, je le suis aussi. Tu vois, ça m'agace. Hein. Tu le sais. Donc c'est pour ça que je ne le suis pas, mais je le suis quand même. Sauf qu'il met jamais rien en ligne, donc bon, il n'y a pas grand chose à suivre, vraiment. So I check out, you know, the people I like, but there are very few like super famous artists that j'ai un abonnement, I have subscribed to. Putain, mais c'est un gros feignant, quoi, tu vois. Bon, c'est pas grave. And seriously, do you know what they do? I think it's probably weirdos. They create accounts pretending they are the real one, and they send you a private message and tell you, hey dear, thank you for supporting me, blah blah blah, and they try and contact you and chat with you. Et je suis pas désolée non plus, quoi, tu vois, je pense pas que Luke Evans m'ait contacté aujourd'hui. Like seriously, I don't think that Luke... Attends, comment dire en anglais, putain, mais ils sont malades les gens, quoi. Luke, I adore you. You are... Putain, t'es un stud, quoi, mais bon, you so never contacted me today. And the freak who did that, there are some freaks, guys. They pretend that those famous people... C'était comme passer à la... Attends, You, tu te souviens? Tu sais qu'après j'ai reçu des invites d'autres comptes, hein. Mais les mecs sont des malades, quoi. Yeah. Oh yeah, really? And you think I believe you? You're a freak. Guys, girls, never trust people who send you, who pretend that they are and use like the same images. No. Those people are just like stalkers and whatever they are, but no. And seriously, it happened with... avec You. tu sais de qui je parle? Pitié. And it's the second time it happens with Luke Evans. Ah ouais, je l'adore, mais bon, c'est pas lui qui m'a écrit là, c'est sûr. So no, of course, you have to ignore those messages, and I get a lot. But sometimes I check out, you know, from time to time I have to, because I get interesting, like, I mean, work offers sometimes on Instagram too, so this is why I have to check out the private events, comments, messages, but I'm sorry I can't, you know, also reply every single message that I get, but also people who think that Instagram is un site. C'est pas un site de rencontre, quoi. If you send me a message saying, hello, I want to know you better, I'm sorry, but this is not an encounter site. And of course I'm not going to reply you. That's not how you get to me. Vous avez pas compris, quoi, comment ça marche avec moi. Do you have this experience, guys? Le jour le vrai, il va me contacter, je vais le bloquer, putain. Ça serait trop dommage. You know what was funny, sis? Are you still online? Because Luke Evans is one of the very rare, like, superstar that I have subscribed to. He was in Sydney. Like a few days ago, I see he's in Sydney. And I send a message to one of my friends, and I'm like, hey, if you see who's in Sydney today, let's say, if you see Luke Evans, give him a big kiss for me. My friend is like,
Who? The actor? I'm like, yeah, who else? And she's like, no, because I have a friend who's called Luke Evans. Like, what the hell? And then I'm like, is he hot? And you know, blah, blah, blah. And my friends are like, yeah, he's hot, but he's gay. And I'm like, why are all Luke Evans gay? Seriously, all the good ones are taken. This is bad. But anyways, that was a funny conversation. But guys, it's not the first time I think that those people, when they do, I mean, if you ever get, I will never create a second account. Don't think, if you get a message like, hey, this is a private account, I'd like just to follow the core subscribers or whatever and to become friends. No, I will never do that. If I want to contact you, I will contact you, reply directly to your DM. Puis attends, private message. Sinon c'est, non, DM ça marche aussi, hein, c'est direct message, c'est ça? Crazy people, guys. Incroyable. Voilà, guys. So I don't know what next live stream will be, because it's going to rain a lot because we have the typhoon coming. So I might live stream from home. We'll see. But I also have all the footage that I took 2 days ago here. It's not that much, but it can make. I started checking out today on my way here again, and it was I don't remember how many minutes, but I have to make it short, I think. Voilà. So apart from the fruit, c'était quoi, Kerry? Apart from that, if there is any specific place you'd like me to visit, you can put also comments after the videos. You know that, guys, right? It's much better than private messages that I cannot answer. Okay. Sorry about that. It's impossible. I just have 24 hours in one day. So any questions about Izakaya or Japanese food? Daijobu? Because I'm going to end this live very soon. It might take me back to the station. We'll see. Hi Phil. I'm going to end the live stream very soon, yeah, because I think I've been doing this for what, an hour and a half, something like that, and I'm not going to order more food. JK, you are up so early. Oh my god. I wake up early sometimes. Well, sometimes that's very early today for you. So maybe we can hang out still a little bit, because 2 of my favorite people are online now. More. I mean, 2 other of my favorite people. Faut vraiment que je fasse attention à ce que je dis, hein, parce que... Est-ce que c'est très personnel? Ben, vas-y, pose-la en français, puis si c'est trop personnel, eh ben, je te dirai, ben, tu m'envoies un message, on en va en reparler. Ça ne présage rien de bon en général quand on me dit ça. Vas-y, c'est quoi? Non, mais c'est quoi le... Non, vas-y, déjà donne-nous une hint.
Enfin bon, ceci étant dit, quoique si un Français te dit ouais c'est un peu personnel, en général ça va être super personnel, non? Arrête, tu sais que on le voit David Sinclair dans la vidéo aussi, il est toujours dans son bar, tu sais le mec. Et à chaque fois je suis en train de faire mon stepper et je suis morte de rire parce que je repense à cette fameuse fois et je me demande à chaque fois mais putain est-ce que je l'ai eu sur Rona ou pas quoi. As-tu déjà rencontré dans le cas du travail quelqu'un de hot qui te... Oh ouais putain. Ok, mais c'est bon, on a pas... c'est bon, ça reste entre Français. Ben ouais, c'est clair. Et si tu veux en savoir plus, il faut qu'on se crée un truc là pour en discuter entre Français. Non, j'ai en ce moment, non, il n'y en a plus là, mais c'était il y a quelques années, ouais, ça m'est arrivé. Et en plus, tu sais, quand c'est ce genre de questions, je peux pas résister quoi. Et tout de suite, la réaction nature. Pidgey, à chaque fois. Honnêtement, même aujourd'hui, j'étais là parce que je me suis souvenue que j'étais. Tu te souviens de ce live? Mais j'étais tellement crevée. C'était vraiment, et que j'ai eu mon œil de cyborg et tout là. Et que je l'ai appelé. Je suis là maintenant, Bob Sinclair. David Guetta, Bob Sinclair, David Sinclair. Ça allait pas du tout quoi. Oh putain. Ce live, il est mémorable, il faut que je le garde. Hein, parce que je me suis demandé si j'allais pas faire le ménage un petit peu sur ma chaîne. Qu'est-ce que vous en pensez? J'en profite, je vous demande à vous les Français, qu'est-ce que vous en pensez? Enfin toi Karine, Pidgey qui a tout regardé, qu'est-ce que t'en penses? Bon on verra, on en reparlera, mais peut-être que je vais faire un peu de ménage. C'est un live où je dis vraiment beaucoup de gros mots quoi. Je devrais faire un montage sur une vidéo gang. Mais je sais pas. I don't know how to save all the small bits. Non mais attends, non mais les vidéos elles sont sur la chaîne déjà. Non mais attends. Do you know that I have a problem because I bought a hard disk to put on my computer and I can't save my pictures. I have, guys, I have almost 18,000 pictures and videos in this mobile. Like 17, I don't know how many hundreds of thousands. Attends, donc j'en ai 17 000 et j'en ai presque 18 000 là. Et ça va pas du tout. And I can't, I don't know, both my laptop and my computer I don't know, it's not working. And it annoys me because I want to save the best videos and pictures of the babies mainly and best food shots and sceneries shots, and I can't do it and it's really annoying. Non mais je te le dis, je te l'enverrai la vidéo. Voilà, c'est ça, c'est une leçon de japonais, ouais. You know what, David? I think I was wondering if it's not this freaking Apple and iPhone who does this on purpose, so I buy the freaking iCloud thing. Attends, c'était quoi? Attends, c'était quoi le titre? J'ai oublié, I forgot the title. And you have to shake your booty, right? Attends, c'est quoi, putain? C'est la lambada, c'est ça? Et puis ils arrêtaient pas de secouer leurs fesses là, c'est ça, ils étaient en string, les nanas en string. Bon, heureusement j'ai pas pris la bouteille de saké parce que là je vous dis pas, je termine sur la table en train de faire la lambada. Right, David? And I even tried one picture by one picture, blocked. Ça m'énerve. La lambada. La lambada c'est pas 89, c'est pas possible. C'est vrai, c'est si vieux que ça.
Non, je peux pas, c'est pas possible. Ça fait une étape. Les gars, je sais pas quand est-ce que je vais, mais il faut vraiment. Là, faut qu'on se rejoigne et qu'on aille en boîte, quoi, tous ensemble. Parce que bon, c'est pas à Tokyo que je vais m'éclater, donc hein, faut que je voyage, je pense. La lambada. Non, parce que tu sais que 89, c'est un extrêmement bon millésime à Bordeaux. 89, 90, 91 aussi, très très bon. The most amazing wines I've had in my life, some were of 89 vintages. The Apple Nerds, ok. Coproduction, mais ouais, c'est ça. En fait, ils l'ont montré. Moi, je regarde les actus, je regarde France 2 tous les matins en replay. Je sais pas, c'est un nouveau là. Ce matin, c'est un nouveau. C'est qui? C'est qui ce mec? C'est pas mon style, je vous rassure. Enfin, il est mignon, mais bon. C'était un nouveau. Et il y a 2 jours de ça, je crois qu'ils ont montré tous les tubes de l'été, justement. Et il y avait effectivement, ils disaient, bon, c'était obvious, quoi, que c'était Orangina qui avait sponsorisé. Ils montraient d'ailleurs le mec qui avait trouvé ce morceau. Enfin, bref. Non. Moi, je regarde Laurent Delahousse. Laurent, si tu nous regardes, je t'adore. J'adore. Vous regardez quelle chaîne? Tu regardes quoi, Top Pity? Ah, c'est vrai. Yeah, guys, I have to switch back to English, right? I should definitely create, parce que ça y est, là, on est 3 ou 4 Français, donc c'est bon, je devrais faire mes règles pour nous, là, des lives que pour nous. Non? Qu'est-ce que vous en pensez? Vous pouvez pas accoler les potes à vous? Et puis on se fait des ça en français, rien qu'en français. Because what I can do is that I can create a private link and I send it to you and you send it to your French buddies. And we do this just us, as we do on Patreon, the private lives. And then I make it public. And people who want to watch it, they watch it. C'est d'ailleurs pour ça qu'on a moins de personnes qui regardent, si t'as remarqué. Je peux couper en fait. Je devrais couper. Peut-être à la fin quand ça devient trop long que je fais que des chats comme ça. Ou alors on arrête, on se fout sur Instagram. Attends. Mais je le regardais à une époque. Mais attends, David Pujadas, il est sur sur TF1 ou quoi? Je sais plus. Non mais celui que j'adore sur TF1, c'est comment il s'appelle là, qui s'était mis en self-isolation là, comment il s'appelle, qui a un certain âge. Je l'adore lui. Oui, il est barbu, ouais, je crois. Mais ça m'a fait rire, mais c'est qui lui? Il se présente même pas pour pas le même, tu sais. Ah oui, je vous retrouverai demain midi et demain soir. Mais genre, non mais attends, mais t'es qui toi? Pernod. Vous l'aimez pas? Il est cool, je trouve, non? We're talking about the French MCs on the national news. Mais mon préféré, ça reste quand même, je pense, Laurent Delahousse. Même si des fois, il est un peu pénible, parce que c'est vrai qu'il parle... Enfin, quand il fait les interviews, c'est vrai qu'il parle quand même beaucoup, quoi. Des fois, bon, c'est... Tu es censé être là pour poser les questions, quoi. Bon, si tu donnes les réponses aussi, je suis pas sûre que tu restes à ta place, mais bon, c'est pas grave. Je t'adore quand même, Laurent. Ouais, j'ai besoin de France. Ça, c'est sûr. Faut me sortir d'ici. Faut me sortir de cette prison qui est devenue Tokyo. Fait des concours de beaux gosses avec ses invités. Hi Japanov, Kawagoe. Do you like Johnny?
Qui, Johnny Hallyday? Je crois pas que je vais l'essayer le troisième sac et ça va aller. On va manger ce tofu là. Je préfère qu'on aille ailleurs, qu'on arrête le live et qu'on aille ailleurs. Peut-être, c'est une possibilité. Attends, pourquoi tu rigoles? Yeah, because guys, what happened is that it was so hot and I hurried so much to write, to create, write the title, create the live and start, that, sometimes the typo is bad. Oh guys, when it's small place like this, you can bring it to your mouth. It's not a problem because this tofu is so tender. So good, not big. It's like that. That's too big. On pourrait aller claquer la bise à Laurent. Hein? C'est le roi lion. Je connais Paris pas trop mal, ouais. Enfin, les sites touristiques, ça va. Mais attends, Johnny. Ah non, attends. C'est quoi? What is Johnny's? Denny's? The family restaurant, maybe? Il doit y avoir un typo là, non? C'est pas possible. C'est l'autocorrect. C'est ça, c'est Elton. Bon, guys. Qu'est-ce que tu vas manger? Vous êtes tous en vacances là? The music is good here, but seriously guys, it's just like so terrible the situation when you see like all those restaurants empty. Of course I love empty restaurants, but when it's every day, it's not good for the business, right? I mean, even me for my work, it's not good because wine is not selling. Ce tofu est trop bon. Yeah, I don't know how, we don't know. Because I was tempted to go in another izakaya closer to the Kurazukuri. And I did not because, I don't know, I just sensed that I wasn't inspired. I thought maybe that, because the problem is very hard when you don't know how many customers you're going to have to keep fresh ingredients. And the atmosphere was really like, oh my god, like the local, cheap and old izakaya. But I thought the food would probably not be fresh enough, so I didn't want to take any risks. And I ended up here, which is a good thing. And the quality is amazing. Yeah, but you have areas where, I know that Australia is a big country, but you have areas where it's bad, right? I think that in France it's bad everywhere. In Japan now it's like every prefecture is affected.
and most prefectures ask us not to move during the holidays. Like when you see people going to Okinawa, I want to go to Okinawa. I've been wanting to go forever, to go back forever. Like people who go to Osaka or come from Osaka or go to Nagano, I want to go there. I refrain myself from traveling because they ask us not to. We should not be traveling. The situation is really bad, you know. Having misreporting numbers, what is the why? 大丈夫先生これ最後全部食べちゃいますよ I'm going to eat it all guys because this is so good. Haven't eaten my yuba. I should eat this yuba. Yuba is the skin of, you know, when they make tofu, and it's so good. This is good. Yeah, Roberto. In the French news, they say that you have some areas that are not, that have lots of cases, but I think that in every country now we have areas where we have lots of cases. The dashi, yeah. ちょっと待ってね。Yeah, I don't know when we're going to be able to travel again, but for now we should, you know, try and not go far. And when I'm out of the house, I always pick those places like here that are empty because, you know, I don't want to be a risk for people and I don't want people to be a risk for me. And I mean, I get invitations for events. Sorry, but I'm not going to events. I'm not going to go to dinners in which I will have people sitting in front of me and spitting in my plate and me spitting in their plate. You know, I mean, when we talk, we have little small particles. We project saliva and whatever, right? So eating on my own, having my own corner, even if, I mean, if there'll be people over there, there's enough distance, but until recently I've had very few since, you know, the state of emergency has been over. I met sometimes one friend, had dinner with, but not often, and last time I was like, I'm not doing this anymore because, no. When you are in such small places, we can't. Even if we clean up, we wash our hands and then, no, I'm sorry, but this is not, we can't, unless we put some plastic in between us, we can't, you know, protect ourselves, so. Do you know a good tempura restaurant in Tokyo? I would have, yes. I know a few. I'd have to go back into my data because I don't go to tempura restaurants often. Even if I love it. I don't know why. Because it's fried food, deep fried, and I feel like I'm going to get fat probably. Even if I have tonkatsu a lot, it is deep fried, but I prefer, I guess, tonkatsu. But yeah, I know a few. I'll try and see if I can find information. Closed spaces are definitely to be avoided.
Like also when I take the taxi, I always open the window, you know, even if it's super hot. But you know, and in some taxis there is a board which is written wear a mask, disinfect your hands, and open the window. And we have to, you know. Tonkatsu is so good, right? I love tonkatsu. I have to finish the Doria video week. I could do a tonkatsu video after the Doria video. What do you think, Pichi? All of my favorite tonkatsu places. But tonkatsu, there are a lot of small businesses, tonkatsu restaurants. Ouais, non, tonkatsu, ça serait difficile. Tonkatsu would be hard, I think, but JK, I was thinking you're up so early. You're JK the baker. Are you baking some bread? Kneading some bread? Yeah, vous avez des restaurants de tonkatsu en France? Do you have tonkatsu restaurants in France? Ah, c'était bon, je peux manger les amis. You made my bread, good girl. You and me, I ate it all, guys. I'm going to eat this last green and the liver patty. So, I don't know this song. What is it? Je sais pas, ça me parle pas. Eat out to help out. Ah, c'est bien, ah, c'est sympa ça. Alors, I think that in Japan, they're giving money to the people. I mean, to restaurants. Ah oui, ça y est, je connais. I like that music too. The liver, so good. You know that I'm changing subjects, but do I keep those crappy on Instagram? Like over the last 2-3 days, I've been considering coffee break at the Starbucks. I did one 2 days ago at the Starbucks in Kawagoe and it was beautiful. I didn't save it right away, and when I wanted to save it, it was gone, which sucks because I wanted to keep that one. It was short and really nice. It was great atmosphere, but this... Attends, le coffee break au Starbucks. Thank you, wrap-ups live stream. And I look like crap. Ça va pas du tout. Traditional singing, yes, I can keep. Ozzy choco tasting, Team Addict, yeah. Drinking with my friend in Tokyo, I have to check out this one. I mean, my gratin dauphinois recipe, okay, there is a recipe I can keep. Kosamo in memories, okay. Sake. Attends, oh putain. Mais celui-là, faut que je le keep forever. Ah, je l'avais complètement oublié celui-là. Ça, c'était le pétage de plomb. C'est horrible. Ah, c'est horrible.
Et non, mais attends, putain, non, mais attends. Ah, ma tête, j'ai vraiment ma tête de tétard, quoi, tu sais. Il n'y a pas Lisa, voilà, Lisa, j'adore. Elle est trop kawaii. Lisa-chan. Elle était, c'était son mode de Chewbacca. Je suis grave, hein. Lisa, qu'est-ce qu'elle est mignonne, cette petite fille. Je suis grave, les amis. Sorry. Ça va rester vraiment, c'est un live, c'est une vidéo, donc c'est de l'anthologie là. You can look back when I'm 100. Attends, c'est ça? Comment on dit? Yeah, but we have all the videos on YouTube. And hopefully I don't end up being an old woman who will be... Attends, comment on dit, tu sais? Attends, like, oh, crying over her younger days. I think, I do believe that there is enjoyment in every decade of our lives, guys. So hopefully, you know. C'est la vidéo de la leçon. Ouais, non mais là c'était la période où enfin voilà, on était, we were in self-isolation and I was live streaming a lot and I really wanted to entertain you guys because that entertained me too. Mais là, je peux pas, là, moi quand je vois ça, je me dis mais je suis trop ridicule quoi. C'est horrible. Mais bon. So I do not watch it. But I know because I have friends who tell me that this is the best video ever. And I'm like, okay, I look so ridiculous. Mais c'est pas grave, le ridicule n'a jamais tué personne, n'est-ce pas? Alors, guys. Ah, vous êtes encore en train de parler du Rona? Et alors, qui c'est qui a regardé Who watched that video on Prime, that series? Who wants to sing Today's Shopping? Kawaii. Kawaii. Socks for special people. There's just one, this one, only this one. I will tell you who's going to have it, my sister. Non, ça c'était little fires everywhere. It's not about a virus, but it's good. Did you watch it? I liked that one too because I love both actresses. Ah, bonjour Anne, c'est ça? Bonjour. J'aime bien, j'ai envie d'avoir des personnes qui parlent français sur cette chaîne. Kawaii Show. Ah, wakako-san, itan desu ka? Ça, c'est pour ma soeur. Et maintenant, je vais vous montrer la Jennifer's Fashion. Oh my god, guys, I found... Attends, ils font des éco-bags. Faut que j'en achète plus pour vous en envoyer à tous. Des éco-bags de chez Caldi. I will open one because I bought for my sister, but I will open one and make a picture to show you how it is. Just so nice. Ça vient de chez Candy. Alors après les amis, do you remember that blue thing that I bought that I haven't worn yet? Et ben j'ai acheté la même, donc voilà, j'ai acheté un autre modèle parce que c'est vraiment trop kawaii. Do you remember? En fait, le truc, tu sais pas si c'est un kimono ou si c'est un pyjama. Bon, voilà. Ça me va très bien, moi, je dis. Alors? Kawaii. Alors, c'est top. Ah, c'est sympa. Je trouve ça très sympa. Je vais mettre les deux là pour un prix, tu vois.
Then we have this. This is a new version, guys. You like it, Carl? Thank you. And there was another color that was like more. I used to wear a lot of orange, but the pattern, this one I thought was more elegant. Je suis une vraie petite japonaise. パジャマかな、パジャマじゃないと思うんだけどな。だってさ、普通に例えばさ、これを着てこの上いいでしょ。Alors les amis, c'est nice. Bon, c'est good. You know what? I have so many clothes that I want to wear this stuff at home too. But the problem is that if I wear it and I go on the sofa to watch TV, Maya comes on me. She loves to sleep here. But she has a problem with her nails. She just always like, and she puts so many holes in my clothes that when I'm home, I'm trying not to put such nice things because she ruins everything. How much? Seriously? That was so cheap, guys. I think that this was something like 25 and this was about 30 bucks. Not even, maybe. I shouldn't tell you because then, you know, people, they think I wear so expensive stuff. C'est pas du tout le cas. Sometimes I wear expensive stuff, but ça, c'était pas expensive du tout. You know how it is, guys. Pourquoi il n'y a pas le prix, non? Sometimes, I mean, clothes, it's not about the price. I think you have to wear clothes that make you feel comfortable, and that if you think you look good in some clothes, then you will look good because you will feel comfortable in it. And sometimes it can be very expensive stuff, and if you don't feel comfortable, then you will look like a bag, a potato bag. Putain, les questions. Non, attends. Where are they made? I don't know. In Vietnam, probably. Non, attends. Je te parie que ça fait au Vietnam ou en Chine, non? Non, ah non. India. Ok guys, on arrête les frais. Any more shopping? Yes, but things that I will show to my patrons in a private life because it's food. Come on. Donc, I'm afraid you have to join the Fitz Jennifer family on Patreon to enjoy the other private stuff. I bought, guys. I showed you a lot already. I'm going to end the live. Mais je les connais pas, moi, les Spice Girls. I don't know them. I just know c'est quoi Victoria Beckham because she's married to Beckham. Mais I never knew, I don't even know their songs. So iconic, je sais pas, je peux pas te dire. Mais je pense pas que j'étais Victoria parce que bon. Bref, les amis, I'm going to end the live. What time is it? Because it's enough. No more sake. It's 15 past 9. It's empty. He said I could take this empty bottle. You will see it at home. We'll put some water
in here. Spice Girls. I don't even know the songs, guys. What are the songs? We're going to end this live, and I don't know if I'm going to keep all this crap during this talk. Maybe I will. I don't know. I don't know. Je sais pas s'il faut que je garde tu sais, les conversations comme ça, parce qu'après c'est voilà, on est en train de dîner, il n'y a pas de, je sais pas si c'est vraiment relevant for the channel, but I was thinking maybe I should stop and cut after the food, after maybe an hour, not sure. What do you think, guys? Non, il fait pas chaud là, ça va. Enfin, on va voir comment il fait dehors. I can tell you that how many degrees right now on the outside? What? 33 degrees still at 9 p.m. Wow. Quoi? No, what? Ah, don't cut? Is it? Bon, okay guys, I'm going to stop this live stream, pay the check, and then maybe we can do, yeah, 33 at 9 p.m. is high, I think. They like the craziness, c'est vrai? Bon. New York, I want to go to New York. 8:16 a.m. I want to go there, Neko-chan. Sasotte. Tomete. I want to visit New York. I suggest we do a night live stream in Kawagoe, and I change the title during this 5 minutes, no, maybe 10 minutes break that I'm going to take. And I will take you back to the station. We'll see if we go straight back to the station, or if we go and say hello to our friend, what was his name? Nabetin, was it? Vous vous souvenez, vous l'avez vu le live, PG, tu l'as vu? Karen, je sais pas si tu l'avais vu. Tu sais ce bar qu'il y a de vampires là. Ou alors on va au vampire soupe là. Alors oui, il faut aller sur Kanagawa. Il faudrait voir vampire soupe. Ouais. Ok guys, je vais vous laisser. Je vais aller faire un petit tour au pipi room et puis payer. Donc donnez-moi 10 minutes, un quart d'heure, ok? Et on reprend dehors, on va voir si je dégouline ou pas. See you guys, let's say in about 15 minutes. I'll take a short break and then we will live stream from the outside back to the station. Maybe stop at the bar on the way. We will see. Voilà, bisous, JK. Nicolas, merci, c'était sympa. Tous les Français, Anne aussi, notre ami belge. And thank you guys. And see you in about 10-15 minutes, okay? Bisous, bisous, bisous. Bye.